County ya Nyamira Musikari Rogers Muturi nigatebire muna ekiama kia ODM kagenderete koba ne chingurmono nonya Musikari Raila Odinga otimokire kagukwana imeyo muchie onyamira Muturi nigatebire muna mbachie korenda esiko ye kiama ekyo ase ogotwara oburayi obwekera tomonyore humurikyo Steven Nyarike Mbunde na roboti urwo. Musikari Rogers Muturi hoyuoro mubwatani wekiama gia ODM na boigo monchoria mukongora West Mogranko nigase ntunda yenda eso kirigote na bokongu na kweranga barabumune chama ya ODM nigo hegendrete gotinga kigima nogosira ko Musikari Raila Odinga ngo cha kogosereria kwendera kobera se chama kikiabera senga kentambe gia ODM asamarieta ingoro Rogers Muturi ongera ODM ne party nene ebwate foundation ya nene papa na diga ODM asama ko kama ya papa bweka kurumo nuwa yaime igateba omonogeli bwe party ya ODM ne secretary general Sifuna amangana Sifuna gukwana na aronji tumanyete papa akwante kurumo nuwa yaime lakini ani maite party yeito ne party yomochoko leaders be party mbaje baisaranse batoete way forward kaukwana bene nabarari nigo Musikari Rogers boigo anyarako bagakwene kinga munabarayimba chikogendra kuyegia chimbu naboigo boroso bwabekirwe no Musikari Raila Odinga kwene kinga oborayi konyora gekira sense ya Kenya mbo chiko boko gendeliwa asibisa kubigo chicha again tutaite kotebya abantu baito all the time make sure you are sacrificing your life to make things better for this country. Una papa a sacrifice dio bugima bwaye akagende chere miaka kianda talenge kobera bwoye kirenga kikwango mora papa kali Mombasa papa kali Western papa kali Arai papa kali America ebinde byonsi bi igeruete kokolera abakenya na kegerete bono tutinine na tutinine iga to enjoy a freedom kubatikana na serikali enene yu ya mwebekirete gutwa igoro Musikari Raila Odinga migereire boigo Muturinga obuyamboro bwarokanire hanene mono aso Musikari Raila Odinga nonyekera asire nigagendrete kwegera obwene bwamanya bantu igento gekogera agendere kobaga kwenyorwa. By all fairness tuchakire from the story we are now getting kurugesekere papa asirete amena arwalete una papa achiete India serikali played a big role as a papa kogenda kurwali bumumbu na ndekere papa asira serikali egatome delegation ya Kenya Airways rao 001 ndege kurukurao igaonjerwe lieta ikarukwa rao 001 ikagenda egachikui papa komoleta paki na maskani tiganjengire libageli litanga ndara akira serikali yetu nambia mono yaete papa amasikani aliyabwenerete kwayo igo boni gaturabeka siasa kando. I think whatever papa was given yesterday is something that he could have been given long time ago. Steven Nyarike Mbunde, Soko TV West Mogranko County ya Nyamira.